Okay, ready, Joaquín? Pero bien fuerte, que si no, no oigo, ¿eh? Okay, Joaquín, now. Vamos a ver. Atención rápido. Uh-oh. ¿Qué crees? ¿Qué piensan? ¿Sí o no? What do you think? Yes or no? Yes? ¿Sí? Oh. ¡Claro que sí! ¡Fuerte el aplauso para Joaquín! ¡Sí, ¡Está claro! ¡Gracias, Joaquín! y nosotros vamos a seguir preparando los salvavidas para nuestros tripulantes. Good idea, Jesse. Now let's go to prepare the most important.